major in business process, service management, and major in financial management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anaino, pirming nanginginutan, always number one, DZGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 12:11. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto mga tugang. Ininaan kataripunan kan mga bareta ang ngunya na pagka-udto Oktubre 7, 2021. Oktubre 8, 2021. Ako po ang sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Angel Mustaza. Sa pamayo kan mga bareta sa lalo lokal, payout sa livelihood assistant grant naging matrayumpo. Kaso kan COVID-19 sa Kabikolan, lampas na sa 39,000. Sa lado nasyonal, PNP nakahanda na sa posibleng mainit na sitwasyon sa politika. Duwa ka tawo ang iwinalat na gadan kan uminaging bagyong Lani. Sa ibang nasyon, Pfizer magibonin pag-aadal sa saindang bakuna kontra COVID-19. Sa sports, laban ni na 3D Ravenna asin Kobe para sa Japan B-League pigbabantayan. Sa detalyes kan bareta sa lalo lokal, kaunta muna ang na-report hali dyan sa luwas. Nasa linya si Kuya Renz Luna. Kuya Renz, come in. Salamat tabi partner Angel, naging maugma asin very good ang naging rating kan kaapa ngunya na pagkaaga sa naging historical na paglanding kang enot na flight di sa Bicol International Airport sa Alobo, Daragalbay. Yan ang pinangunampitan sa DZGB News ni Madam na Cynthia Tumanot, ang area manager kan kaap Regional Office number 5. Na kung saan sigun sa iya na siya na ugmanin marhay dahil ang tawarang nangyaring maski ano pa man na maraot na pangyayari na nangyaring historical landing kana aeroplano digdi sa Bicol International Airport kunyan digdi sa Alobo, Daragalbay. Yan sinabi na dakula ang pasalamat niya sa gabos na nagtarapang lalo-lalo naman sa DOTR magin may kay Congressman Joey Sarte Salceda kasi na magin man sa lokal na gobyerno kan Daragalbay sa pagtatarabang-tabangan na nanging magayon ang resulta. Kanenot na flight digdi sa BIA. Sa ibong nalado nagpaluwas man ni schedule ang Philippine Airlines kan mga schedule ka na flight delanta nagalaoman na duwang flight kada aldaw ang kayang akomodar kan Philippine Airlines. Araw kay niyong aling sa Metro Manila alas 9 nin pagkaaga asin ang arrival digdi sa Bicol International Airport alas 10:55 nin pagkaaga. Asin ang sunod na flight ay yung masunod alas 3 din pagkahapon. Asin na pasiring man yan sa Metro Manila back and forth. Asin na pinagalaoman man na may mga mabukas pang ibang airline company digdi sa Bicol International Airport. Yan naman yan dyan ng AirAsia, magin man ang Cebu Pacific na posibleng magbukas sa mga masunod na aldaw. Yan naman nagdarabareta din sa luwas. Renz Luna, DZGB News.
Sa pagpapadagos kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Sobra ang kaugmahan asin pasasalamat ka nasa 770 na mga beneficiaryos hali sa man ibang barangay kan Legazpi City matapos maresibininda ang tig 15,000 pesos na livelihood assistant grant sa rong klase ng financial assistance lalo na ngunyan na panahon ng pandemya. Sa ginibong payout sa Gugun Central School sa barangay Gugun, Legazpi City, mismong si Ako Bicol Party List Representative Pedro Garbin ang nangenot sa distribusyon kan siring na ayuda financial sa mga recipientes na naisumitira kan mga punong barangay. Ang Ako Bicol Party List ang nagkaigwanin esperasos sa tabang kan Department of Social Welfare and Development. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Uminabot na sa 39,587 ang kabilugan na kaso ng COVID-19 sa Bicol Region. Sigun sa COVID-19 Regional Case Summary kan Department of Health Center for Health Development Bicol, 33.60% o 13,303 ang aktibong kaso, 63.43% o 25,111 ang recoveries, asina sa 2.96% o 1,173 ang nagadana. Nasa 42.25% ang nakamatinin mild symptoms, 36.47 ang asymptomatic, 2.71% ang severe, asina 0.41 ang nasa critical cases. Ang probinsya kan Camarines Sur ang may pinakahalangkaw na kaso ng konfirmadong positibo sa COVID-19 na uminabot sa 11,604. Sinundan kan probinsya kan Sorsogon na may 5,643, 5,423 sa Naga City, 5,182 sa Albay, 4,562 sa Masbate, 2,874 sa Camarines Norte, 2,503 sa Legazpi, asin 1,639 sa Catanduanes, asin 175 ang others. Sa ngunya ng apudan sa Giraray, ang DOH sa Bicol na magsunod sa public health standards. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Resulta kan estriktong regulasyon na implementasyon asin pagbabawal na makauli sa probinsya kan Masbate ang mga personang bako-bakunado hali sa Alert Level 4 status kan kaso ng COVID-19 buminaba ini sa Alert Level 2 kan Oktubre 2, 2021. Dahilan kay ni nagpaluwas ni schedule ang provincial government kan Masbate sa pamamayo ni Gobernador Antonio Co para sa pagbakuna sa publiko sa Oktubre 11, 12, 14, 15 asin 20, 2021 sa Masbate Social Center sa Masbate City. Sigun kay Ko, bilang pamayokan Masbate Provincial Emerging and Re-Emerging Infectious Disease as in Interagency Task Force Masbate, pigtutugutan na ninda ang mga Basbatenyo na makauli sa probinsya, tanganing aprobetsaran ang pagbabakuna sa nasabing petsa alagad, kay puha na aprobado ang sa indang safe, swift and smart SPAS travel management system as in ipapairaram sa antigen test, pag-abot sa probinsya apwera na sana sa mga fully vaccinated as in 12 anyos pababa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor.
Rinuso ang Commission on Election Provincial Office kan mga suporta daw sa ni Alcalde Noel Rosal ini matapos na mag-file kan sa iyang Certificate of Candidacy si Rosal sa Comelec Albay na mga kandidato sa pagkagobernador kan Albay. Sigun kay Rosal, ang rason kung nata siya madalagan sa pagkagobernador kan probinsya, iyo ang gusto niyang ilatag asin gibuhon man ang mga naginibo niya sa syudad kan Legazpi na makakatabang tanganing mas magtalubo ang probinsya. Si Rosal nasa partido kan Katipunan nagkakaisang Pilipino, mientras sa nagsumitir naman nin COC sa Legazpi City Comelec ang sa iyang agom na si dating Mayor J. Rosal na makandidato bilang pagkaalkalde kan Legazpi City kaibahan ang sa iyang linyada na aspirante na maging miyembro kan sangguniang panglungsod kan Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra Kulob ang buong labada. Padagos ang pagkondukta nin community outreach activities kan Naval Forces Southern Luzon sa paagi kan Civil Military Operation Unit Southern Luzon sa probinsya kan Sorsogon. Ang NAVFORSOL nagdonar ning construction materials araw kan mga pintura asin marine plywood na gagamiton sa nagpapadagos na rehabilitasyon kan San Lorenzo Luis Chapel sa Barangay San Roque, Santa Magdalena. Sindaman ang nagpartisipar sa Brigada Eskwela sa Uso na Elementary School sa Santa Magdalena asin Matnog National High School kung sa sindaman na nagdonar nin mga personal protective equipment, arogan face mask, face shield, alcohol asin mga sabon. Sigun sa NAVFORSOL, ang mga pigdonar na PPEs asin mga COVID-19 supplies importanteng marhay na masiguro na salbado sa COVID-19 ang mga frontliners asin mga maestra tanganing maipadagos sinda ang pagturo sa mga kaakian. Sa ngunyan ang nasabing aktibidad magpapadagos sa iba pang lugar sa rehiyon. Ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Yan ang mga bareta sa lalo lokal ang masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed and Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed and Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Bareta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra Kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mag spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta
maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sa detalyes ng mga bareta sa lado nasyonal, nakapagrehistro na ang NDRRMC ninduwang nagadan dahil sa bagyong Lani. Sigun sa NDRRMC, pigkukumpirmar paninda kung may koneksyon sa nakalihis na bagyo ang mga napabareta na nagadan. Sa pinaka-latest na report kan NDRRMC, apektado kan bagyo ang 1,701 na pamilya o katumbas nin 8,448 na individual hali sa 21 barangay sa Memorapa asin Western Visayas. 55 na pamilya o 179 individual ang nasa evacuation centers, mantang 20 pamilya o 69 individual ang nakikidagos man sa indang mga kapamilya o amigo. 19 ang mga harong na tirinaot ka na sabing bagyo, mantang sobra 2 milyon pesos ang nairehistrong danyos sa sektor kan agrikultura. Puga-puga na ang pagrepaso asin pag-aaral kan PNP sa mga lugar na nakapagrehistro nin dakulang numero nin mga iwal politika asin bayolensya kada eleksyon. Katakod naman ini kan direktiba ni PNP Chief Police General Guillermo Eliazar na bantayan asin maglansar nin mga plano kung papaano mapupugulan ang mga iwal politika sa tao naman kan pagsumitir nin Certificate of Candidacy o COC para sa 2022 national elections. Sinabi ni Eliazar na perming nag-uugat sa matinding iwal politika kan mga kandidato, maging kan sa indang supporters ang mga nairehistrong bayolensya may kinaraman sa eleksyon. Dahilan kay ni sinuguman kan PNP Chief and Intelligence Group na bantayan asin magkondukta nin background check sa mga kandidato kung may potensyal sindang magpawagas sin kariribokan sa sindang nasasakupan. Sa giraray na siniguro kan PNP na pigigibo ninda ang gabos para siguruhon ang sarong onesto, malinig, areglado asin matrangkilong eleksyon sa masunod na taon. Posibleng magdara nin diskriminasyon ang magpapautob nin restriction sa mga bakupang bakunado na individual kontra COVID-19. Sigun sa Department of Health o DOH Health
Undersecretary Maria Rosario Vergere na posibleng saro ining diskriminasyon sa mga individual na daing access sa bakuna o kaya may problema sa salud. Ang nasabing payag matapos naging hirit kan mga business as in private sector na patawan ng restriksyon ang hiro kan mga dai pa nababakunahan na individual. Tinawanin doon ni Vergere na mayoriya pa kan mga Pilipino sa nasyon ang bako pa bakunado. Siring man pigi inganyo kan ahensya ang gabos na pabakuna kontra COVID-19 asin padagos na sunodon ang health protocols para maiwasan ang paglakop kan virus sa Pilipinas. Ipinahayag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. ang lakdang nagigibon sa pilot implementation kan pagbakuna sa mga menor de edad na nakatalaan na puunan sa Oktubre 15. Pupuunan ang pagbabakuna sa mga edad 15 sagod 17 anyos sa anom na ospital sa NCR may kakayahan na magresponde in kaso magkaigwanin adverse effect ang bakuna sa mga kaakian. Sa phase 2 naman nagigibon sa Oktubre 22, ipapautob ang pagbakuna sa mga piling mga lokal na gobyerno sa Metro Manila. Pag-abot sa phase 3, gigibon ang pagbakuna sa bilog na NCR asin iba pang mga lugar na mas halangkaw sa 50% ang vaccinated rate sa senior citizen. Sigun kay Galvez, kaibahan sa mga posibleng maenot na rehiyon, iyo ang Caraga as in Region 1, 2, 3, 4A, Region 8 as in Region 10. Bareta sa Karawat, excited na ang Filipino basketball fans na mahiling ang banggaan ni na 3D Ravenna kung sain kan San and Neo Phoenix as in Kobe Paras na kan Negata Alberex BB sa Japan Professional Basketball League. Sinabi ni Ravenna na maski siya excited naman na makalabanan sa iyang amigong si Kobe. Idinagdag pa man yan na magiging iba ang sitwasyon kung sindaan magampangan sa kawat. Bareta sa ibang nasyon, makondukta ang Pfizer nin pag-aadal sa pagiging epektibo kan sa indang COVID-19 vaccine. Ini sa paagi nin pagtudok sa bilog na populasyon kan 12 anyos pa itaas sa sarong banwaan sa Southern Brazil. Sigun sa Pfizer na sa indang babakunahan ang 143,000 na populasyon kan Toledo, Brazil para mahiling kung gurano ka-epektibo ang sa indang bakuna. Ang nasabing lakdang sa laram kan National Vaccination Program kan Brazil sa pakikipagtabangan naman kan local health authorities, mga ospital as in Federal University. Nagdag pa kung kumpanya na kamauwatan kan pag-aadal na maaraman nindaan o lakit kan virus sa pigaapod na real-life scenario kapag nabakunahan na ang bilog na populasyon sa nasabing lugar. Breakthrough! Mga ubak nin mani, ana bagong masitera na pigluwas ngunyan kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya na pansalida sa mga disposable plastic pots asin bags na pigagamit kan mga paraoma sa patubo nin similya. Sa paagi kan pagmolino asin pagsalak nin tubig, pigmolde ini bilang masitera sa paagi nin modernong makinarya. Sigun sa mga eksperto, ang ubak nin mani o peanut shell mas nakakatipo nin moisture kumpara sa regular na plastic pots, mantang bastante ini sa nitrogen, phosphorus asin calcium. Istorya na iiba! Bako ordinaryo sa mga Indonesian na tauan sindan sa indang mga omboy nin kakaiba asin nakakakuha nin atensyon na pangaran. Arog sa sanakan mag-agom gikan sa Tuban Regency, East Java na tinauan nin 18 pangaran an sa indang ikaduwang aki. Alagat pigpaproblema ninda ngunyan dahil dai ini matauanin birth certificate dahil dai usto ang pangaran kaini sa official registry o civil registry documents. Sinayumahan kan local official na tauan ng civilian documentation ang omboy dahil sa dai husto ang pangaran na Ranga Madhipa Sutra, Jiwa Cordusega, Akre Akala, Mugal Ilhanat, Akbar Sahari Fi Tariq, Ziyad, Shaifuddin,
huzut o hutus, kuskahala, sura talenta sa papeles. Sigon sa representante kan Civil Registrar sa East Java, may maximum na 5 characters na dapat ang pangaran na ibubugtak sa official civil registry document sa Indonesia. 2019 na pa ipinangaki ang baby na tinawanin ni nickname na Cordo, pero sa good ngunyan dai pa siyang birth certificate, kaya naisipan na sana kang magurang na sina Arif Akbar asin si Nora Asia na magluwas nin open letter kay Indonesian President Joko Widodo para maghagad nin tabang. Sigon sa ama ni Cordo, ang gustong sabihin kan bilog na pangaran kay ini, iyo ang to become a worldly figure who is known across the world. To become an individual who doesn't think limited, narrowly, primordially, but to have a global insight as well as the initiative and power to realize his great insight. To become both soft-hearted and compassionate. Oktubre 8 kanda taon na 1897 kan sinurat ni Emilio Jacinto ang binansagan na Brains of the Katipunan sa Philippine History and a la Patria o the Fatherland sarong patriotic piece na inspired kan Mi Ultimo Adios o My Last Farewell na sinulat ni Dr. Cerizal bago siya gadanon o magadan sa Bagong Bayan Field nangunyan iyo ang Rizal o Luneta Park. Sinurat ni Jacinto ang tula sa raramkan ni Yugan sa Santa Cruz, Laguna, midbid man siya sa pen name na Dimas Ilaw. Yan ang mga barata ngunya na udto, Oktubre 8, 2021. Pinagtarabangan na naisurat dyan sa DZGB News Base, Ninda News Director Edwin Peralta asin News Manager Mardela. Ang nakaibanan ko sa Lado Technical, Kuya Ronald Baldo. Sa IT si Kuya Ronald Baldo ulit. Ako po ang sa inyong naging tagapagbareta, ako po si Angel Mustaza. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma. Tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at